Buenos días, compañeros, nosotros somos alumnos de la UAM Azcapotzalco, estamos en el laboratorio de electromagnetismo. El día de hoy vamos a explicar lo que es el rifle de Gauss. Y bueno, antes que nada mi compañero Eduardo y su servidor Jorge Mateo Santiago, a continuación les explicaré los materiales y el procedimiento de cómo se arma este experimento. Acompáñenme. ¿Ya? Bueno, para estos materiales vamos a ocupar 6 imanes de neodimio cuadrado. Neodimio porque es un imán que tiene un potente campo magnético. 25 balines de media pulgada o de un cuarto de pulgada. Un bloque de madera de 60 centímetros de largo y 4 palitos de madera. Y bueno, a continuación este es el bosquejo de nuestro experimento, en el cual sobre un bloque de madera colocamos lo que son los palitos de madera de tal forma que contengan al imán de neodimio cuadrado y a las bolitas, para que estas no se salgan de una trayectoria lineal. Y estas son separadas por una distancia que a continuación presentaremos. Y bueno, nosotros lo que hicimos realmente en este experimento es modificar nuestro arreglo, porque nosotros pusimos 4 palitos de madera, pero de tal forma que pudiéramos contener un imán cuadrado de esta manera. Y lo que hicimos fue atarlas con un cincho. Este sería un arreglo transversal, bueno, una vista transversal de lo que fue nuestro imán, bueno, nuestro arreglo. A continuación mi compañero les explicará algunos de los principios por los cuales funciona este experimento. Bueno, para el rifle de Gauss tenemos 5 principios, que son el choque elástico, energía potencial, energía cinética, campo magnético y reacción en cadena. Para el funcionamiento del rifle de Gauss, primero tenemos un balín, el cual es de fierro, el cual lo va a traer el imán que tenemos de este lado, pero va a llevar una fuerza y una tal velocidad que cuando este imán llegue y pegue este balín llegue y pegue a este imán, su fuerza, que ya sería una fuerza distinta, le llamaremos fuerza 2, se va a transmitir hasta el último imán que tenemos pegado al otro lado del balín, que tenemos al otro lado pegado al imán. Esta fuerza que tiene este balín va a romper una barrera de potencial, haciendo que choque con una fuerza distinta mayor que la F1 a nuestro segundo imán. Igual va a ser lo mismo, y su fuerza va a pasarse al último, rompiendo una barrera de potencial, así sucesivamente, hasta que tenemos nuestro último arreglo, que sería uno parecido a este, en el cual la bolita o el balín va a salir disparado con una cierta velocidad y con una fuerza. Luego, pues acompáñenme a ver nuestro experimento, a ver qué pasa y a ver si les gusta. Bueno, compañeros, este es nuestro pequeño arreglo en el cual nosotros hemos amarrado con unos hinchos a nuestros imanes de neodimio, de tal manera que tengamos un arreglo lineal y los balines no se salgan de una trayectoria. Y bueno, esto sería un poco de lo que estaremos utilizando, y vean lo que pasa. Ahí está José Alfredo. Ahí te va. Empújala con Will. ¿No, Moreno? No,
Va. Es una... Ok, compañeros, para nuestras conclusiones, nosotros hemos realizado los experimentos, ya vimos qué sucedió. Vimos que en el caso de un imán que tiene dos esferas, o sea, dos balines, le es más difícil romper su barrera de potencial, ya que se encuentra más alejado del siguiente imán, el cual le ayudaría con cierta atracción a romper la barrera de potencial que contiene el último balín. Asimismo nos dimos cuenta que entre mayor sea la distancia, mayor número de balines necesitamos para que se rompa esa barrera de potencial o quede más cerca del otro imán y así lo pueda atraer y se rompa esa barrera de potencial. También, como comprobamos que nuestro rifle de Gauss en uno de sus principios es un acelerador de partículas, el cual nos dimos cuenta que son. Y como acelerador lineal, también nos dimos cuenta que entre más corta sea la separación entre imanes y más sean los imanes que hay en esa separación, más rápido se rompe esa barrera de potencial y el último imán, que es el último balín, pues se lleva toda la suma de fuerzas que fueron acumuladas en dicho procedimiento. También pudimos comprobar que nuestra ley está dada por esta, que la fuerza es igual a la carga por la velocidad y producto cruz con el campo magnético. Entonces comprobamos aquí que nosotros tenemos un campo magnético, tenemos una fuerza y también tenemos una velocidad. Entonces nuestra Q va a ser nuestro imán, esta carga, haciendo que esto se atraiga con una fuerza, pegando y chocando, sucesivamente, rompiendo la barrera de potencial. De igual forma nos dimos cuenta que nuestro arreglo, entre más imanes, más poderoso va a ser el disparo. Y bueno, esto sería todo. Este fue nuestro último video. Espero que les hayan gustado todos los demás. Manita arriba. Ya se la César Bono para Y bueno, sería todo. Muchas gracias por vernos. Y vamos por la MMA.